Айхьа цуьнгара ялчийна хӀума ярахь, айхьа лачийна ярахь юхаерзаярца, я цунна и даьхни юхадаларца, айхьа дина долу зуламаш хьайна дагадогӀуш дерш, ша дерриш айхьа къинтӀера бохийлахь, хьайна дага ца догӀучарна гечдар лохийлахь Дела, АллахӀ баккъалла гечдеш ма ву иза. Баккъалла а Дала майрий зудчун юкъахь хилла долуш долу хӀума зуламан майра тӀехваьллехь, ша майра вара аьлла, зулам цо динехь, оцу зуламах чӀир оьцур ю боху Дала. Дала кхел йийр йолуш ю деца-ненаца вон хилла волчу стаганна, хӀунда аьлча цо динарг зулам долу дела, цунах чӀир оьцур ю Дала, уьш Дела реза дарца. Лулахочуьнгара хьо хьагӀ еш хиллехь, хьагӀ хӀун ю? ХьагӀ дер ю, хьайн лулахо хир иза, лулахочу вовшийн хьагӀ хилчи, оцунах чӀир оьцур ю боху Дала. ХьагӀ хилар хӀун ду? Хьайн лулахочун я кхечу стагана Дала делла долуш долу ниӀмат, цуьнгара и дӀадала лаар ду. ХьагӀ. Иза цунах олуш ду и хьагӀ. Иштта Дала кхел йийр ю хӀора коьрта тӀехӀоьттинарг, куьг бухьа волчарах вовшийн чӀир оьцур ю. ХӀора Ӏелам стагах, мутаӀеламах Дала чӀир оьцур йолуш ю. ХӀора шина вешин юккъахь цаьршинна зулам вовшийн динехь, цунах чӀир оьцур ду Дала. Иштта массо а хӀумангахь АллахӀ Дала чӀир оьцур йолуш ду. Олуш ма-хиллара, гӀа тӀе доьжча бецера, оцу гӀане чӀир оьцур йолуш ю, оцу гӀа тӀе буц тӀе а доьжча, гӀа буц сатта хӀунда йира ахьа. Оцу кеппара масалан далош ду и. Иштта Дала массо а хьолехьа чӀир ца оьцуш Ӏийр волуш вац, лераме бусулба нах, Ӏеламчу нахера Ӏилма Ӏамийна, Къуръан Ӏамийна, суннат Ӏамийна, и Къуръан, суннат хьулдина лелла болу Ӏеламчу нахера чӀир оьцур йолуш ю Дала оцу шен лайшкара. ХӀунда цара дихкина дера, кхин болу Ӏилма Ӏамийна ма вац, массо а да ма вац Ӏилма Ӏамош, массо а да ма вац оцу хӀуманна машгӀул волуш. Дала хоттур долуш ду, ахь Ӏилма Ӏамийнера, оцу Ӏилманца Ӏамал еш нахана Ӏамал ца гайтира ахь, я и хӀума ахь ца дахь де аьлла нахе дӀа а ца дийцира ахь. И дика хӀума царна ца довзийтар бахьана долуш, Дала оцу Ӏеламстаге барт хоттур бу, цо мел дукха Ӏамийнехь и Ӏилма, ша-шена Ӏамош, и нахана дӀа а ца луш, цуьнга хьашт болу нах болуш. Амма тахана санна хьашт маца хилла Ӏилмане? Ӏилма къовла а къевлина, цуьнан дазо а хӀоттийна, хӀан-хӀа, хӀокху Ӏилма дӀадала хьикмат хила деза, хӀара Ӏилма къовла дезаш ду вай, до нахана хӀара массарна а Ӏилма гучудалахь, ша верг молла хила ваххор ву, хӀара соьгара гӀант дӀадер ду, тӀаккха суна наха шекара бӀаьрг коч лур яц бохуш, и стаг охьахиъчи, тахана дуккха хьолехь ма-хиллара, оцу стагера Дала чӀир оьцур ю. Цо Ӏилма Ӏама ма динера, цо дӀа ца дийцинера, нахана ца хаийтинера, цо ца довзийтинера, шена дуьнен чу хуьлуш болу пайданаш бахьана долуш. Иштта Дала чӀир оьцур ю, Дала барт хоттур болуш бу хӀора лоьре а, цуьнан куьйга кӀелахь хилла волу цомгуш хиллачуьнга. Масалан, тахана лоьро, хьо тахана дарс Ӏамош валахь, лоьре Ӏилма Ӏамош валахь, Дала хьуна беркат дойла цуьнгахь, и лор мел чӀогӀа оьшуш ву меттехь. ХӀунда аьлча имам ШафиӀичо аьлла, Дела реза хила цунна, хьо ма вахийла оцу юьртахь аьлла, оцу юьртахь ши стаг вацахь хьайна пайде. И шу ши стаг ву аьлча, имам ШафиӀис боху, Дела реза хила цунна, хьалхарниг, хьайн дагана кхеташ йолу, хьан сина кхеташ йолу цамгарш хьуна дарба деш, молха деш, хьан са хьашт делча, хьан ийман лагӀ делча, хьуна хьехам беш, хьан динехь хьан хатта Ӏелам стаг вацахь оцу юьртахь, хьан дагана кхетта а йоцуш, дегӀана хьан хьакхийла дуьненан цамгарш елахь, и таеш лор вацахь, и ши стаг воцчу юьртахь ма вахийла хьо, вехаш валахь каш чохь санна хила хьуна. Яъни, каш чохь санна, накъост вац, тӀетовжа стаг вац, оцу юьртахь хьуна хьехам бан Ӏелам стаг вацахь, цу юьртахь хьуна лоьралла дан лор вацахь, хӀун дийр ду оцу юьртахь, велла ву-кх и стаг. Я дуьненна, я эхартна бала пайда боцучу меттехь ву иза. Цундела аьлла ду и ШафиӀис, мел верг юьртара араваьлла дӀагӀо бохург дац цуьнан иза, делахь вайн масална далийна ду. Оцу кеппара хьо лор Ӏилма Ӏамош хилчи, ахь и лоьрийн Ӏилмангахь цхьана лекцигахь пропустить дина, чекхъели иза ахь Ӏама а ца еш. Цуьнах Дала хьоьга хоттур долуш ду, ахь и Ӏама хӀунда ца йора и дарс аьлла. ХӀунда кхана Ӏуьйре хьо лор вина охьахаийчи, ахь ваха а вахана до цхьа лазийна волу стаг меже яккха ца езачул дӀаяьккхинехь, мискъала зарратан яккха ца езагахь дӀаяьккхинехь, АллахӀа хьоьга хоттур долуш ву, и меже елларг ша вара, хьуна хӀун бакъо еллера оццул дӀаяккха. Хьуна Ӏилма ма дара хьан деллаца лоьрийн Ӏилма, ахь Ӏама хӀунда ца дира. Оцу кеппара Дала хоттур долуш ду, инженер валахь, масалан, цо хьалаеш гӀаланаш ю, цу юкъахь бахьа а баьхна цхьа хьокха нийса ца туьйхи, я пен нийса ца боттийти, я оьшуш дерг цунах ца туьйхи, и гӀишлой жимма мохк ласти, я кхин хили, кхин шен бахьанаш а ца лоьхуш, оцу кепара шена ца хаьара хӀума ди цо, цхьана лекци пропустить дина цо, я шен дарсехь ца хили иза, я дарс тесна волавелла ваха иза, и дарс Ӏаддайтина, и леларна Дала къематчу дийнахь барт хоттур болуш бу цуьнга. ХӀунда цо динарг зулам долу дела. ХӀунда оцу чохь Ӏаш волу шен доьзалш санна нах тӀекӀал ма лелхийта, и цӀа харца а харцина, цо дина зулам бахьана долуш. Дала цуьнга хоттур долуш ду иза. Оцу кеппара Дала хоттур долуш ма ду, хӀора Вай дуьнен чу мел Ӏамош долу Ӏилманах лаьцна. Хьо Ӏилма Ӏамош ву, цхьанхьа хьуна тӀедиллина доккха хӀума ду, я нах, бераш Ӏамош волу педагог хир хьо, я ваха-вахана хьайн Ӏамош долу муьлхха факультет чохь хир хьо Ӏилма Ӏамош хила. Оцу Ӏилмангахь ахь цхьаъ дарс Ӏаддити, хьо ваха а ца вуьйтуш. Цига ваха а ца ваха, Ӏама а ца диахь, ахь деш дерг хьайн пачхьалкхана зулам ду. Хьайн бусалбачу нахана, хьайн вежаршна доккха зулам деш ву хьо. Цхьа дарс бахьанехь, оцу шен хьайогӀуш йолу зӀе юкъара цхьа зӀе хадиахь, хеджа зӀе вовшах таса, и зӀе яц цу юкъа. И зӀе оьшуш долу хӀума хьуна тӀе ма деанехь, ахь нахана зулам ду. И зулам бахьана долуш АллахӀ Дала къематчу дийнахь хьоьгара чӀир юьйцу. ТӀаккха хьуна оьшу иза. Цундела, лераме бусалба стаг, сема хила веза, айхьа Ӏамош долчу хӀумангахь, айхьа нахана пайда барехь, массо а хӀумангахь хьо сема ца хилахь, АллахӀа хоттур долуш ма ду вайга хӀоранга. Иштта Дала Ӏилма хьулдина болчаьрга шайна хаа хууш, оцу хӀуманна тӀехь лелла болчарна и Ӏилма нахана дӀа ца хаийтинехь, Дала неӀалт эр долуш ду царна. Иштта АллахӀ Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Баккъалла Дала зулам деш болчу нахера, оцу зуламийн хьокъехь цунах чӀир оьцур йолуш ю. Дала вай дуьтур долуш дац шена Ӏибадат дарехь, Ӏибадат динера аьлла. ХӀунда Дала оцу Ӏибадатца вайна дехкина дуккха а хьаддаш ду, дозанаш ду, цунах вай тӀех ца дийлийта. Дала вайга зулам ма де боху. Дала ша вац зулам деш. Аша муха до тӀаккха? Дала, АллахӀа шен дегӀана а хьарам ди ша зулам. Шуна юккъе диллина а хьарам дина ша зулам. «فلا تظالموا», зулам ма делаш боху. Оцу лекхе волу Дала зуламах лардойла вай дуьненахь, эхартахь воккха дакъазавалар, дохковалар хир ду вай зуламах, кху дуьнен чу вайша долчул, вайша дина долу зуламах вайгара чӀир эцийта еза вай муха, вай тӀе а доьлхуш вайша зулам динчуьнга ала деза-кх: «Хьо къинтӀера валахь суна, ас хьуна хӀокху дийнахь иштта зулам динера, я хьоьга доцург дийцинера ас, я уьтуш биттинера ас», аьлла, оцу хьакъ болчеран хьакъ шен юхадерзийна, я и реза волу хӀума а дина кху дуьнен чу къинтӀера ваьккхича, эхартахь хьайн ламаз, хьайн марха, хьайн закат, хьайн хьаьж, хьайн Ӏамалш, хьайн сагӀанаш а эцна, хьайн ялсамани чу вахча, хьайн дарже вахча ма велла, цу дийнахь муфлис ца хилархьама, и болх кхочушбан беза вай кху дуьнен чохь. ХӀара дуьненан хан кӀеззиг ю, хӀара хан вай чекхйолуш ю, хӀора Ӏуьйранна сама теснехь хьуна хаийла, хьайн дахарх кхин цхьа кехат дӀалистиний, масална боху вай. ХӀунда кхин цкъа а юхайогӀур йолуш хьан хан йоцу де. ХӀора дийнахь вай дӀадоьлхуш ду, дӀадоьлхуш ду, тӀаьхьачу тӀедогӀуш ду, вай хьалхара дӀадоьлхуш ду, вай денош дагарделла ду, уьш кхачаделла ду, вай зама тӀекхаьчча охьадаьхьна са хьала а ца доӀуьйту вай, я хьаладаьхьнарг охьа а ца доӀуьйту вай, кегий дара аьлла а ца дуьту вай, я баккхийнаш а ца буьту вайна. «كل من عليها فان». ХӀокху дуьненан мел верг чаннин, фанин дӀавоккхур ву ша боху Дала, цхьа а ван воцуш. Юха дендийр ду ша къематчу дийнахь, вайга хьесап дархьама, вай динарг вайга хьажархьама Дала: «وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه فسوف يرى». Цхьанне дегӀан дац ша диннарг бен, цо динарг тӀехь ша гучудоккхур ду, дӀахоуьйтур ду ша боху АллахӀ Дала. Оцу лекха хир волчу Дала вай динарг дӀахоуьйтучу дийнахь, вешан дика Ӏамалш а карийна, шен Ӏарш ӀиндагӀехь а латтийна, оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракх бухахь, вайна дукха безаш болу цуьнан асхьабаш санна, оцу Мухьаммад тӀехь Дала ялсамани чу догӀу пурба а лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала зуламашха вай лардойла, и зулам дӀадарха, и зулам вайна хьадарха, оцу лекха хир волчу Дала вайна шен хаза хир болу къинхетам бойла, оцу лекха хир волчу Дала суна, шуна гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. والسلام عليكم ورحمة الله.